haye kwando serie omoyo norengereirie nakubwatirie Yesu amasase amayamono ayare omoyone Yesu kare amona intwe namasase yenkoro intugu tomo ichano munai yange ngotu Wambo irie omogoko na ijui ruogotogia Noromo chiworabu haye kwando seirie Omoyo norengereirie nakubwatirie Yesu Abasai, wano abasai Tobasa konya kumnyoka saba kungu Saba isikisika Obugima bwawe nalibura amenya senseye Tobasa kutabulia abaisike nsane ni yakama kutamba yabuki aye eta Digi nyumba yaho yoka Tobasa kukabaraga Mwisikono umuya akumenenga Tondo uchinga mwagenda kwa mungia Nani matukana kwa nyoli Chuchucha Igo kunganyite ike Tokoreka nuli mwenge Amarwairi akira kuruku kimu Kuma mwisiko yoga Igachita kanyomu mwali kana kumulina nukimu umutumbile Wanu mwamenyile koma Matuka make ikuwaili Matuka make nyare watarate ilitia Wakule kuromoke na mwaote iyo Ebisyo amangana yenkoro Gosaba gosomalingana Igo nalyo tukuligya mono Ebibutwa kera umwaka Haigamba halimbali Abamwatete Machiko aye Nukwegena kwa Yesu Kero kya embura yeto igo Tusabe nyasaye anyerwe Embura yo moi como chenu Nakyo moyo ngangure Aigamba alimbali Ababwatete Machiko aye Nukwegena kwa Yesu Kero embura yetoigo Tusabe nyasaye anyerwe Embura yo moi como chenu Nakyo moyo ngangure Aigamba alimbali Ababwatete Machiko aye Nukwegena kwa Yesu Kurigetura maliko asikinse ikibono Nakwaralire abana bampatakiti babwatamangana aya agenda fencing Tuseni sikitoria Yesu Kristo Amen Bono nikwane amangana aya maya Asegetabu eke Kia Matayo 10 ekebungo kiaye na 25 kemo ekora mangana ya kali gukwane kubwa segetabu kia Matayo 24 ekebungo 14 yakatanga naenda mangana ya mayayo boruoti narandibwa sense yonsi koba kirori asebisa kubyonsi elio mario manya korandi umanya gocha bone getabu ekengiya watatebya asayo timoiro kabaria ekiagara ingana ninde tiriri limumekerie elitaje koro kigwa oseli bisikanete elitaje komanyekana elinko batebya asomo suteime itebe aso neli moko igwa likomonyererwa dirali igoro asebirama timoiro kabago itomobere abatanyale guita omoyo kulende moiroke oyoranyale guita omobere na omoyo asomorero kale na kale oyoyo Yesu Kristo natubwende korani koiroka bona bancho amangana ya maya yoboruoti
narandikwa sense yansi kuba kirori naende kero tokogenda ase nchiri ya kare na kare kuruo bakebako banene tujakera abana maigwera baibori baba somanene getabu kya baebeso hey ameke bunga kama gotirimboka abana baigwera abaibori asomanene ikiagero bana bwoboronge Kanye some. Isana yameka mungu ya kamo. Abana na baisa tabuki. Inu abana mwigwera bayiboli bayino. Asomanene. Ekiagera obona bwoboronge sikaiso na nyoko ogochikoko na kuogochika kweli tangani koli neira elinde ebabu yasole naliora amenye amatuka mange asense nainu abaiboli nainu abaise Timo tekia bana baino. Abana baino. Baba ise kobeigwa. Kolende mobarerase amasikani naso kwara keralia kwa monene. Amina. Amina. Eina remeroveri. Remeroveri yemiya. Abana baigwera baiboli. Asomonene. Na baiboli tiba beyaba abana babo aina mangana maya asa mangana menge nonda ikeri abu toka nda sense moya watera tima dinga moiseni gosikene ngira wao haya masase asetunwa masase ali nyanja akubara ebirubo asobolisho buya kolende mboroborabu buromoyo neime moyo onorengereye nakubwatirie Yesu amasase amayamono ayale omoyone Yesu kare amona itwe na masase yenkoro Nindugu tomo ijano muna yange ngotu Kwambo iye omawako na ijo ilwago tokya Noromo chewo borabu haye kwando seye Omoyo norengereire nakubwatirie Yesu Amasase amayamono ayale omoyone Yesu kale amona itwe namasase yenkoro Intugu tomo ichano muna yange ngotu Kwambo irie omawako na ijo ilwago tokya Noromo chewo borabu haye kwando seirie Omoyo norengereire nakubwatirie Yesu Amasase amayamono ayale omoyone Yesu kale amona itwe namasase yenkoro Omoboria kwambolirie obogima nubwao Ikimore kyo wanjani ikimore keboronge Noromo chewo borabu haye kwando seirie Moyo norengereire nakubwatirie Yesu Amasase amayamono ayale omoyone Yesu kale amona itwe namasase yenkoro Ditangani amangana yako yakwana tule
namang'ana y'omoika muno gochaka goite kwa emeremo eye gotwachagete omwaka gotogende goika rero iga bono ritang'ani omwaka ominto ase emiaka yaye ritang'ani rita riaye akorogose Samueli Oroko emiaka yaye gabwate emia nameke gonero inchibieka gombwate emiaka 80 ikong'ana omonene asendi lakini ase enchiri ya kana kare kurwe mwaka oyo 48 ntogenderete noro goche enchiri eye goika rero iga nero tokogenderera muna togendete kona kogenda gokwana igo muna tokona gweta tokona gweta ase iguru enchiri eye tokona gokwana tokona koraria enchiri eye ogocha kwomana Yesu kwabeire ang'e no mwaka oye mwaka bw'omonene kurwa ase getabu kia okong'anya 13 kebungo gia 4 abuna okonyora nande gokwirana ekeng'anya 12 ekebungo ekemo okore ekebungo gia 2 oirane ekebungo gia 14 nande bwo omanyire ng'a omonene omwaka oye nuganeirie korendwa ebiare ase gento ase ebiare tomanya gocha ndibori ndiro abantu bakobori naki ogochaka kwa omwaka ng'aki ogochaka ekero omotinyi okoroka korwari maati oroka agachara agasinini otira goika aria ase orokera na omwaka ogochakera na rituko rigochakera na egwiki egochakera na omotinyi ogochakera twamanya kogenda bono muna twakwana ase egetabu ekio igo emeremo eye omonene negenderete nero tokona koraria ase ense yonsi bwango monene naende gotwaru Jumaine rigo twarwete bogirangorogoro ase akorukuntana tukatirimboka Nyamira tukamanya gocha bono naende ichuma na twatire gocha twarenge Nyabaterere twakorire emeremo naende buna twaikira ase enkeye naende buna twomire n'abaminto abagendete kobwata amang'ana aya amaya nabarabwe banyaire ase ense engima erinde anyare koba akoranda ase ense yonsi ekero tokanyete Yesu Kristo gakwire ni buruti bwaye aya gakorokwa naende amang'ana aya amaya y'oburugoti narandigwa ase ense yonsi koba kirori ase ebisaku bionsi eriomo erio nyare koba ogocha egetabu kia Matayo 24 ekebungo 14 amang'ana aina agotoka gwakarwa omonene abakusana toteba amina Amina. Amina. Amen. Yesu abaku muya mono Ritaria ne grupu Samuel Oroko na lionkurukwa uyu buichoe butabori Nyamondo umugano bw'ikanisa nanjagete 48 dali nchagete mirimi kurwerio emyaka yakire nande titaba na mochi abana bane ba nabagotuna ne bababwita bandi banyomira abachukuru babede n'abachukuru banyomi igone mirimi kuru mwaka 48 mpaka pondo nero nkogende kotebye abantu ngende Nyasaye yoka tobatemi na bamenyete onye ne okulishwa matebi torieke igo onye bano muna muriga togukubisa onye gokuliki inyama ainiguru yawo lakini Nyasaye ukani kalikinyeni onye gokunywe sukani na machani niguru yawo Nyasaye ukani ibine Nyasaye tatakitibona oli ndagerengiya nalio aroburuti muna okorega asiye nigo gokora pakogote yakire nyogo kuri ebyo muna kwara amang'ana yo mwana oria gogutantana onye kore kanisa tikwanye yore na CDA ngaturik ni bakuruka pia iki kinkumanyara lakini tukutubwate nerituke erimo Nyasaye atongete nse esabaten agatunga byonsi pia gakura akabanya gututunga kurumageka agatobeka tugambire kingoko tugambire kyombe kinsukire nyanja nindu tukukigambira kingiti cyose sori mwengu
Nintu tokuchikambe nyasaka tobweka bwe. Muna yasomanga osikeso na nyoko amatuka wagenda mange no mwama tobina tobasa kumumochecha yaya. Muna wakole mirimo tori onde teni yaye yaya. Akole mirimo mironge emirongo togasa kubata kintu kya muntu kaninta naende kuchya muntu nya kuchanga kintu kya nena yaya. Akole mirimo erinya sako nya kukubekire tikinga mbuya mono kila lituko likokokota. Nanyi nini bwe nseje mbusa nkoherere tokonyerora onyikuri moyo Jesongo cyari asiri ibintu bikikoroba kira cyagakire nsengima shito gukiro munda asiri di Sodom pia kabeka macha akakura nabona ko ntari umuriro asiri byonse abasaye otoko baseminga ki baigwere abaibori kuru abaibori baigwere nanye nabagambye batanganya barayi naje matukara kolendi araba mange asense omonenya sa kolendi aba ire ine remero beriemia nande gwende komenya ko basense abantu bansi tobe no bwanjani twanjane nande to igwanane nande torora na mabera uyo minonya tabwa atikende morora mabera makolendi moye ubugi mirimbo takeiri aya nande akwa nawo yekerenga kwarengi abasayi bono bora abasayi tobasa konya kumyoka saba kungu saba isikisika obugima bwawo nalibura amenya senseye tobasa kutabulia abaisikinsane ni yakama butamba yabuki aye eta igi nyumba yaho yoka tobasa kukabaraga musikono muya akumenenga tondo okinga mwagenda komunja nani matukana kwanya undi chuchucha igo kunganye teke tokoreka no limwenge amarwaire akira kuruku kimu kuma musiko yega igachita kanyomo muri kana kuma nanu kimu umutumbire wanu mwamenyire koma matuka make ikubairi matuka make nyare batarateretia wakure kuromoke na mwaote iyo abwa sote nini na wanduki otige bintebi ayekorega oriyo moiseke moigwane okore nyangi nere na acha sore nandi tokumwagira mate ni kwa nyanjire togende nyakitari urapimwa ineri nchira urabenye reka kwa idu mukungu ukolinda utwara abana baho bakunya kuabusa ikona lyombenyete tali obeyiganga bono usijire sabwate kwanje rundi kwa kora kujya aye kwanganyire teke. Get to the point. Take a step forward.